بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала беркате дойла вайн хӀара рузбан де. Дала дуьненан баланеха, халонеха, гӀайгӀанеха лардойла вай. Бусалба динца гергарло алсам хилахь, дегнаш чохь тем хир бу вайна, паргӀат хир ду вай, бусалба динца гергарло гена далахь, сингаттаме хир ду вай, гӀайгӀане, балане хир ду вай. Нахана хӀун моьтту аьлча, шаьш муха лелча, Ӏедал хийцаделча, готтур шайн гӀуллакх толур ду моьтту. Адам ша ца нисделлачул тӀаьхьа мел чӀогӀа Ӏедалш хийцаделча, мел чӀогӀа демократаш, капиталисташ, коммунисташ хӀун эккхча, адамийн ирс цкъа а хийцалуш дац, бусалба динций бен. Дикачу агӀор вай дин леладахь, вай ваьш долу долчохь, Делан динехь хилахь, шен-шен чохь, ша-ша волчохь, Дела реза хир ву вайна, ирсе хир ду вайна. ТӀехӀоьттина долу Ӏедал вай гӀуллакхаш кхочушдеш хир ду. Вай ваьш ма-тов лелаш а делахь, вовшийн хьакъ деш дацахь, ша-ша волчохь динца гергарло а доцуш, цхьа туьйра санна, цхьа моттаргӀа санна, цхьа нахана юкъахь иштта цхьа Ӏадат лаьцна лелаш санна, хӀара лела а деш, кхин хӀокхунна гӀуллакх доцуш вай хилахь, тӀаккха вай ирс долуш хир дац, вай декъала хир дац, Ӏедал вайна муьтӀахь хир дац, вай гӀуллакхаш кхочушдеш цара белхаш бийр бац. Бусалба стаг бусалба дино шена хьехаш йолу хьехамаш хьаэца хьажаш хила везаш ву. Къуръан чохь Дала кхайкхам бина-кх вайга: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة». Бусалба дин чу, хӀай ийман диллина нах, бусалба дин чу массо а агӀонашкахьара чу дуьйла. Хьайна дезарг хьаоьцуш, ца дезарг Ӏадуьтуш ма хила. Хьайга и лела ца лахь, реза воцуш, Делан дин, Делан дашана реза воцуш хуьлу цхьаволу стаг. ХӀара Дала хьарам дина аьлча, мегаш вац. Ахьа хӀокху чохь, масала, иштта дуьйцуш хезаш долу хӀумаш ду уьш. Къаркъа дийцича, и ма дохка аьлча, и хӀунда дуьйцу, кӀордийнах и дешнах, и къаркъа дуьйцуш волу. Дешнах ма бац и низам хӀоттош берш, Дела ву. Хьайн Делан дин реза муха вац хьо? Айхьа и леладахь, айхьа и малахь, и наркотикаш елахь, таг вер делахь, олу дер делахь, и вай дӀа ца аьлча, хьайн динехь долуш долу хӀума дезачунна и дин дӀа ца довзийча, хӀун хир ду? Уггар хьалха реза воцчунна зулам кхочур ду. Цуьнан кӀанта мер ма ду иза тӀаккха. Цуьнан кӀанта бийр ма бу ма нахана бохам. Вехчахь, корта дӀабаханчохь, тоьхна цо цхьаъ вехь, керта чӀир йогӀур ю-кх цунна. Цуьнга шен дер, шега дер ма ду, хӀунда аьлча, الجزاء من جنس العمل, ахь бечу балхе терра ма бу хьуна беш болу бекхам. Тахана цундела халахета ца деза, риба йитчи, взятка йитчи, чӀогӀа и шена хӀуьттаренна юьйцу моьттуш хуьлу. ХӀара маьждиг дац, хӀара мохь бетташ дерг. Я хӀара деш нах бац и мохь хьоькхуш берг. ХӀара кхайкхам беш берг Делан дин ду хьо кхоьллина, хьо кхобуш, хьо кхиош, хьуна ризкъ луш, хьох къинхетам беш, дийнахь, буса хьо Ӏеса вашнехь а, хьо дуьненехьа сатуьйсуш ву, хьо цкъа а лийр вац моьттуш. Хьан яхь хьанех велла бах сам йиш яц цига тахана ваха бохуша, дуьне тӀехь лела везаш ву, хьо, со, ведда лелаш ву, ваьший цкъа а лийр вац моьттуш. Оцу кош чу вайший вуллур волуш ма ву кхана, хьанех-минех дӀавели бах аьлла, вайшин дахаран тептарш дӀакъовлур ду, тӀаккха вайша вуьсур ву, Дала гечдойла аьлла, стаг воцуш. Оццул чӀогӀа дуьнене сатуьйсуш нах бу. Цара и сатийсар билгало хӀун ю аьлчи, хьайна мел чӀогӀа шайтӀано, хьайн дегӀо марздинехь а, Дала хӀара хӀума мегаш дац аьлча, и хьайна хьадуьйцуш стаг хилар, алхьамдулиллахӀ, ма доккха хӀума ду-кх. Со ца нислахь, сан ваша нислур ву-кх. Со ца нислахь, сан хӀусамнана нислур ю-кх. Со ца нислахь, сан доьзал нислур бу-кх. Нахана юкъахь корта айина лела йиш хир ю-кх со-м. Айса леллиг лийнина ваьллера, йисинчу ханна, айса йоккхун йолчу ханна, Дала сайх къинхетам баре сатуьйсур ду аса бохуш хила везаш вара. Делахь цхьаболу нах, Ӏелин нах бац уьш, маьждиге бохуш нах бац уьш, Делан дин лелош йолчу метте бохуш нах бац уьш, юьртахь дикачу хӀуманна хьалха яьккхина нах бац уьш, дика-вонехь хьалха яьккхина нах бац уьш, бусалба дин вежарий бац уьш, бусалба стагана ваша ца хуьлу цунна гӀаддайначу хенахь. И нах дин дуьйцуш, дин доьцуш, дин нахана дӀахьоькхуш, дине нах кхойкхуш болу нах буьйцуш, уьш нийса хилчий хаьа царна, ца хилчий хаьа царна. Саррацахьа цхьа тӀелхаш юхкуш ву и, я саррацахьа цхьа хӀуш дууш Ӏаш ву и чай моьлуш, я саррацахьа эладитта ву иза. Шен доьзална, шена делахь динах хӀумма хуур дацара те, делахь галварий те? Суна ца хууш, сан чуьра араваьллачул тӀаьхьа, 6-7 сахьтехь ишколехь ву-кх и, цо хӀун леладо те? Хьехархой цигахь кадолий те, цаьрца юкъаметтиг муха ю те сан доьзалхочун? ЛадугӀуш кӀеззиг хуьлу. И ойла еш вац цхьа а. Ша массо а хӀуманна нисвелла, дуьненан ирсе а кхаьчна, эхартан ирсе а кхаьчна, ялсаманеца кхаъ баьккхича санна, Бусалба дин обсуждать деш, и дине нах кхойкхуш болу нах, хьарам дерг хьарам ду олуш болу нах, хьанал дерг хьанал ду олуш болу нах, обсуждать беш Ӏаш нах хуьлу. И дукха инзаре цецволу со оцу тайпа хӀуманах. Хьуна хууш хӀума ца хилча, я цкъа маьждиге вогӀуш ца хилча, я бусалба наха хӀун леладо хууш ца хилча, иза дине нах кхойкхуш болу нах, нахана ирс мичахь ду довзуьйтуш, баккъалла долу дахар мичахь ду довзуьйтуш долу маьждиг, цу чу богӀуш болу нах, царна дин хьоьхуш волу стаг, церан Ӏилма, ша церах кхеташ а ца хилча, обсуждать муха до? Цо цхьа а хӀума муха олу, цкъа хьалха ван а веана, цара хӀун леладо те, цара хӀун дуьйцу те аьлла, сурт хӀотто ца деза цо. Хьайна хууш доцуш долчу хӀуманах дош муха олу ахь? Хьайна гина ца хилча, я хьо теш ца хилча, я бусалба шина-кхаа-веа бусалба стаг тешаллица вон агӀор цӀе яьккхина хила ца еза вайна луьйш волу стеган. Иштта муха хир ву стаг? Цхьаверг «Алхьамдулиллах» олуш верг хуьлу, Дела реза хила олу, я имаман олу, я деш стагана олу. ХӀунда олу? Ахь и меттехь суна и меттиг дӀа ца яьссинехь, со тилар чохь вара. Со дӀацӀанвелла хьуна оцу хьарам даьхнах. Дала сий деза, шу дацахьара йиш яцара олуш верг хуьлу. Ша хӀо чу вогӀуш вацахь и ала, Дала хьекъал дала, тӀаьхьа вогӀуш хӀо чу ма вогӀу иза. Иштаниг хуьлу, уьш кӀеззиг бен ца хуьлу. Цундела шен дуьненехьа лаьтташ йолу ойла юхаерзайой стага, эхартана ойла тӀе а йоьрзур ю цуьнан, коьрта ойла, дега ойла метта а йогӀур ю цуьнан, юхаверза аьтта хир ду. Дера дуьненан дахар тӀом ма бу. Велла дӀаваллалц тӀамехь ма ву хьо. ШайтӀанций тӀамехь ву хьо. Вочу хӀуманца омра деш долчу хьайн дегӀаций тӀамехь ву хьо. Хьайн дегӀан лаамций тӀамехь ву хьо. Хьайн дегӀан дега ойланашций тӀамехь ву хьо. Дера аьтта-м дац дуьненан дахарехь шайтӀанций тӀаме виъ мостагӀчунца тӀом беш, Делан дин тӀе ван гӀерта везаш ву. И хало йоцуш лелаш вай ма дац цхьа а. ШайтӀано цкъа-цкъа галдо вай. Цкъа-цкъа охьа а туху вай, доьлхуш лаьтташ хӀокхахь. Лаза а дохур ду вай хӀо тӀамехь. Дуьненан дахар тӀом бу-кх вай буьйцуш берг. Дин тӀе хьо гӀерташ, хьан ойла юхаерча, хӀунда аьлча хьоьца дегӀан марзо ю. Хьоьга дуьненехьа сатийсаш лаьтташ ойла ю хьан. Дуьненехьа ойла тийжа хьан, тӀаккха хьо шайтӀано кхин а хаза деш. Юха хьайн ойланашка бакъалла йолчу ойлане веача, хьайн синамале веача, юхаверза дог догӀу хьан. Хьекъалца ойла йича, Делахь, ас лелош дерг хӀун ду те? Массо а стаг леш ма ву. Суна деллаг те хӀара дуьненан дахар, со цхьаъ вуьсур волуш ву те? Аьлла ойла йийр ю цо, иштта хилахь. Дела реза хила Ӏали ибн Аби ТӀалиб, يعد أتباعه وأصحابه, шена тӀаьхьа бозучарна, шен накъосташна, шен мажлисехь хьехам бора цо. Цхьана дийнахь цо элира цаьрга: إن أخوف ما أخاف عليكم اتباع الهوى. Ма чӀогӀа кхоьру-кх со шух. Ма чӀогӀа кхоьру-кх со шу шайн дегӀан лааман, шайна хеташ долчунна тӀаьхьа а даьзна, Дала шуна охьабиллина некъ аша Ӏаббитарна. Шайн ойланашна, шайн дегӀан лаамашна шу тӀаьхьа дазарна ма чӀогӀа кхоьру-кх со. Цхьа а йогӀуза ца вахана цунна. И хӀун ду ахь дуьйцург, сайн дегӀан тӀаьхьа ваза йиш яц сан, и хӀун ю ахь юьйцург, шу молланаш кӀордийна, я шу имамаш, я шу Ӏелимнаш, я шу асхьабаш, ма ца аьлла цара. БилгӀанах, билгӀанах, уггар Делах кхерарца чӀогӀа верг, уггар цӀенниг хьалха а воьлхуш, билгӀанах. وطول الأمل, ма чӀогӀа кхоьру-кх со, дуьненехьа еха аша ойланаш латторна ма чӀогӀа кхоьру-кх со. Дуьненехьа еха ойла шу лаьтташ хилча, эхартехьа ойла яцло шу, эхарт дӀатоьтту аша, Ӏамална кийча ца хуьлу шу. فأما اتباع الهوى فيصد عن الحق. Хьан дегӀан лааман, хьайна луъу-луучун хьо тӀаьхьа возуш хилча, бежана санна хьайна хаза делла-деллачун, бакъонна тӀехь хир вац хьо цкъа а. Бакъонна тӀе валар вац хьо, бакъонах юхаветлур ву хьо. وأما طول الأمل, ахь дуьненехьа деха сатийсар, гуттар даиманна бахам тобеш, вехар ву со бохуш, дагчохь ойланаш еш, цкъа а валар дага а ца догӀуш. 50 шо кхаьчча а кхалло, только что начинается жизнь бохуш. Дера начинается, только что закончилась. Хьо дуьне тӀе ваьлчхьана закончилась хьан жизнь дуьненан. ДӀаяьлла хьо. Я яц хьуна, жизнь дӀайолалуш я яц, жизнь чекхйолуш ю. Цкъа а яц хӀара йолалуш. ХӀара дуьненан дахар чекхдаьлла ду-кх. Дуьне тӀе даьлла бер уже дала кийча охьадиллинчу санна вала дӀабуьгуш ву-кх иза. Дуьненан дахар долалуш да дац, амма вай сатуьйсуш Ӏаш ду, долалур дац те бохуш. ЛартӀахьара дола а делла, бахам хьалана вукъавелларг кхечу агӀор сингаттаме ву-кх иза. И хьарам мел доккху лардан дезаш ду иза. Ша санна хьарам доккхучух къовлавала везаш ву иза. Лечкъаш хила везаш ву иза, цаьрца ахчанаш дохуш болчу наха, иза Дела реза воцчу некъаш долу ахчанаш дохуш наха лелош долу хӀуманаш царна юкъахь дерг. Церан вовшийн шайн герзашций, шайн бахамаш ларбан гӀерташ. Цара вовшашна йо кӀелонаш, шайгара и дӀа ца баккхийта гӀерташ, хӀунда аьлча и саннарг Делан мостагӀий шорта ма бу вовшаш къуьйсуш. Мел хала ду цара. Цундела цо эхарт дицдойту, дуьненехьа лаьтташ йолчу ойлано дукха лаьтташ хилча, еха лаьтташ хилча. Дала Къуръан чохь боху: «ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين». Мила ву те ша тӀехтилларг, шен дегӀан дезаш долчу хӀуманна тӀаьхьаваьллачул а, нийсо Къуръан чу, суннат чу йолчунехьа а, шен дегӀо хьоьхучунна тӀаьхьа а ваьлла, шен дегӀан лаамах Деле а вина лелаш волчул тилларг мила ву те? Делера нийсо йоцуш, Къуръан доцуш, шариӀат доцуш, зулам да а ву иза. ХӀунда ву аьлча, зулам бохург хӀун ду, оьрсийн маттахь аьлча, несправедливость. Шен массо а хӀуманна хьакъ ду, Делан хьакъ хӀун ду? Дала бохуш долу хӀума Дела реза воцче охьадиллар. И Дала бохуш долу хӀума Дела реза воцче ца дуьллуш, Дела реза волче. Дела реза воцче диллина, ткъа хьайн дегӀан лаамо бохург динахь, АллахӀ Делан хьакъ а хьайн дегӀана, хьайн дегӀан лаамана а делла, оцу хьайн дегӀан лаамах Дела вина къахь. Цундела Дала зулам дай нисбийр бац боху. Иштта вайга Дала кхерамаш тосу вайга. Лардан гӀерта Дела вай. Эхарт вайна ца дицдалийта, хӀунда аьлча эхарт дицдаро Ӏамалх вухаветта, кӀадо йойту, дӀатоьттуьйту цо хӀума. Сатуьйсуш волу стаг даиманна кхечу хӀуманца машгӀул хуьлу иза, даиманна дуьненехьа вирзина хуьлу иза, цкъа эхартана тӀе ца воьрзу иза. Ткъа дуьне делахь кхана лийр ву-кх со, ма доккха хӀума ду-кх, вала веза бохуш. Ойла еш волу стаг иза цо Ӏамал тӀе вуьгур ву. Миччахула вигга, велхийна, эшийна, жима велахь, 20 шо бен дац, 30 шо бен дац, 40 шо бен дац, цо и Ӏамал тӀе вуьгур ву. Кешнашка а вахча, зерате а вахча, стаг дӀавуллуче а вахча, маьждиге а веача, цунна эхарт дагадогӀур ду, ца да йиш яц. И даиманна хьехош долу дела дагадогӀур ду цунна. Дог кӀаддур ду цунна. Валар дагайоӀур ду цунна, Ӏамал йийр ю. Валар хир дац, дӀадаьлла хир долуш дацара, цо хӀумма а дийр дацара, ма доккха хӀума ду иза, ма хир долуш ду иза. Вайл хьалха цхьа нах дӀа а бахана, эзар шерашкахь даьхкина ду вай. ХӀинца вай метта бахка безаш къинаш бу, вай цаьрга хӀара дӀадала дезар ду, вай хӀара Ӏаддита дезар ду. Дуьненехьа еха ойла латтар иза ун ду иза, цамгар ю иза дӀа ца йолуш. И дукха яхъелчахь, даг чу хьайн чӀагӀъелчахь, хьан дегӀа хьал дохадо цо, тӀаккха дарба дан хала хуьлу. Лоьраш гӀорасуз хиллал чӀогӀа, дукха вай сатийсачахь, лоьрашна дан хӀума хир доцуш. صلاح هذه الأمة بالزهد واليقين. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху уммата маслахьат, хӀара уммат тодалар, нисдалар мичахь ду аьлла? Дуьненехьа ахь сатийсар жима дахь, хьо баккъалла билггал хьайх валар догӀур дуй хууш, и дага а дохуьйтуш хьо хилахь, хӀара уммат нислур ду аьлла. ويهلك آخرها, хӀокху уммат эхар тӀаьхьара заманчу хӀаллакьхьадийр ду аьлчи, بالبخل والأمل, къорам хиларо, бӀаьрмецкалло, иштта дуьненехьа туьйсуш долчу сино даиманна хӀора стаг ша вехар вац те. Сатийсар, дикачу хӀумане сатийсар хӀун ду аьлчи бакъалла а долу. Цхьа а сатийсам боцуш, хин йолчу тӀаьхьенан кхиамашка сатийсар доцуш, делла дӀадовла бохург ду те, дера дац. И ойлам хила еза. ТӀекхуьуш чӀуран аьтту хир бац те, делахь тахана вай бохамаш бича уьш кхин боьха хир бу-кх бохуш, хьайгара боьха гӀиллакх дӀадоккхуш, обществехь долу боьха гӀиллакхаш дӀадохуш, вон гӀиллакхаш дӀадохуш, тахана дуьйна дӀа тӀекхуьуш долу чӀор, наркомани, кхин йолуш йолу бехал дӀайоккхуш. ХӀунда аьлча вай тахана и ах чӀор хӀаллакдича кхана дийна чӀор хӀаллакьхир ду вай, тӀаьхье хир яц вай. Бусалба динна пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай везан Дела, ма хӀаллакбе ахьа уьш. Ма хӀаллакбе ахьа и мушрикаш, ас байа ца боху. ХӀунда ца боху аьлча, церан букъа тӀера хьуна Ӏибадат деш стаг вер вац те аьлла, доӀа хӀунда дина ду? ЧӀор, тӀекхуьуш йолу тӀаьхье кхане дика хилар агӀор, Дела реза волчу агӀор адамана кхане дӀанисъяр. И цуьнга сатийса деза. Иштта долуш сатийсаро вай ирсе до, вайн диканиг бен ца до. Бакъду, эхартах дог дина даиман хьо вехар ву моьттуш. Ца вала лууш, ца вала лууш. Валар ца деза цхьанне, бакъду иза, валар ца деза. Пайхамара аьлла, иза хьан дегӀан дезаш дац иза. ДӀатоьтта иза. Но И дегӀо дӀатеттера аьлла, ахь дӀататта дезаш дац и, хьайн хьекъалца хаа деза хьуна, и тӀедогӀур дуй. Цуьнан ойла еза ахь, и герга дало деза ахь. И гергахь дуй хаа деза хьуна, мачийн бахтарал уллехь ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Охьа тӀе дӀатосуш долу, оццул уллехь ду шуна и валар, кхин уллехь ду шуна аьлла. Цундела дикачу хӀумане сатийсар дац. Дуьненан Дела реза волуш болу бахам халкъана тобар, хьайх цхьа пайда бар, хьайна, хьайн доьзална, хьайн дегӀана, йиш-вешина, юьртана, махкана, дера иза-м бусалба динехь тоьлла Ӏалашо ю, лакхара Ӏалашо ю. Цундела и сатийсар бохуш дерг хӀун ду аьлча, эцу агӀора доцуш, даиманна валарна хьо дӀа а тоьттуш, хьайна луъ-луург лелош, хьо вехар хӀума моьттуш, хьайх кощей бессмертный хир хӀума моьттуш, хьайн бахам тобелча, хьал тоделча хьо велахь. Эцо хьуна и хаза нехан санна новкъарло йо, хьо хаза нехан санна кхерам болчу хьола чу вуьгу. يهرم ابن آدم ويشيب اثنتان. Пайхамар хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адам къанло боху, тишло иза. Даим и мел тишвелчи, и меттахь висина кӀел висчи, къан ца луш, жима лаьтташ цхьа ши хӀума ду-кх цуьнан. Тамаш бина боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. الحرص على المال, даьхни тӀехь сутара хилар. Вала воллуш волу стаг даьхни къуьйсуш гина, суна метта гӀатта ца луш. Дуьтур дац ша бохуш. 76 шо долуш стага, керсуьр хьуьнчу лаьтташ, и куьг айалуш доцуш, тӀехула дӀа хьарс бахийтина, хала хьийзош долуш, дуьтур дац ша даьхни бохуш, вала воллуш волу стаг. 20 шо хьалхалера, 30 шо хьалхалера. ХӀун до цо цуьнах? Берашка и дов делла, уьш чохь Ӏен ца буьтуш, са ца доӀуьйтуш царна. Оццул чӀогӀа жима луш хӀума ду-кх и сутара хилар, ма доккха хӀума ду и. Хьо къанлуш ву, хьо хебиш ву, букъ хьаьвзина, ност-пхьарс лелаш дац. Хьан дегӀан томан, хӀусамнанас гӀайба цхьана агӀор буьллуш, вукху агӀор буьллуш, ха харцуьйтуш, цхьана агӀор вуьйш таӀзар луш, вукху агӀор вуьйш таӀзар луш, хӀаллакьхиларна чу вахана ву хьо. Дуьнен даьхни дезаро хӀаллаквеш ву. Къанлуш дац, доккха хӀума ду-кх иза. والحرص على العمر. Вала ца лууш, вахар дезаш, цуьнга сатуьйсуш ву боху. И ши хӀума цкъа а къанлуш дац. Амма бакъду, и шиъ къанлуш дацахь, делахь и урх юй, хьайн Ӏесаллин говро, аьрха яьлла йолу, ахь юха ийзош ца хилахь, оцу метта валарчу вахчий дакъаза вала кхерам бу. إلى ما تغر بالأمل الطويل, маццалц ӀегӀавала воллуш ву те хьо, хӀокху дуьнене еха ойла сатийсарах? وليس إلى الإقامة من سبيل, хьуна ша санна шера ма хаьа, хьан ваха некъ боций, даиманна хӀокху дуьнен чохь хьо вуьсур воций. فدع عنك التعلل بالأماني. Делахь цхьана хӀумане сатуьйсура ас, иштта лаьара суна, цхьаъ йистхила дер дац те бохуш ваха лууш вара со-м, кӀант зуда ялор яцара те, кӀентан кӀант дуьне тӀе вели, везавели, и цуьнан дахар дӀанисдаллехь хьуна, хьайн шина бӀаьргана цуьнан дуьне тӀе ваьлча, иштта цкъа а чекхдовр доцуш ду хьуна и хьан бахьанаш. ХӀара нисделча, ваза нисделча, важа нисделча, лийра нах бац хьуна хӀумма нисделла дӀабахана. Кханенна яккхий шоьтуш етташ дӀабаха хьуна уьш. Ма анди планаш яра церан хӀитте. فما بعد المشيب سوى الرحيل. Къаьстина, са ма тийса. Хьайн коьрте къежал тесчул тӀаьхьа дӀавахар бен кхин цхьа а некъ бац хьуна. ТӀаккха муххале кхерам хьабеана баьлла хьуна. Хьуна хаам бу хьуна, хьан коьрте къежал тасар уггар хьалхара билгало ю хьуна. Цул тӀаьхьа муххале са ма тийса. أتأمل أن تدوم على الليالي وكم أفنيت قبلك من خليل. Даиманна хьайн буьйсанаш чохь хьо дӀагӀур ву моьттий хьуна? Хьайн дуьненан синкъерамашций хийла доттагӀа лаьттах воьлли ахь, хийла вевзарг-везарг лаьттах дӀавоьлли ахь, оцунах хьехам ца хуьлу хьуна. Цундела Далла муьтӀахь хиларх хьо вухатухун долуш долу хӀума, оцу кепара дуьнене хьан сатийсар, иза чӀогӀа вайна вон ду, хӀунда аьлча цо мича озо аьлча, хьан дегӀан лаамаш, дегӀан шахӀваташ, марзонаш толайо цо. Цундела Къуръан доьшуш хилча, дог меттах ца долу, пайхамар хабар дуьйцучу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, дог меттах ца долу, даган асар ца долу, Къуръанан асар ца долу, Дала бах, пайхамар бах аьлча, цхьа а цо еш, беш Ӏаткъам ца хуьлу, асар ца хуьлу. ХӀунда ца хуьлу? Дуьнене хьан еха лаьтташ ойла ю, хьарамаш дуьнене хьан еха лаьтташ ойла ю. Цкъа а лийр ца вала лууш, даиманна лийр вац моьттуш санна, лийр воцуш санна дӀагӀертар, и дика дац. Валар дагадоуьйтуш хила веза. «كن في الدنيا كأنك غريب», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумарс дуьйцуш шен ши белш хьалаьцна. Хьо дӀаваха веана стаг санна, хийра стаг санна хила хӀокху дуьне чохь. «أو عابر سبيل», я некъахо санна хила аьлла. Мел чӀогӀа кечло, дӀаваха веана хьаша ийсалуш хуьлу и, нехан хӀусаме веана волу хьаша, хийра стаг юьрта веача, делахь хӀокху хӀун гӀиллакхаш леладо те? Ламазан хьалха ваьккхинарг даже. Махкана вевзаш верг нехан юрта вахча, ламазан хьалха ваьккхича, делахь хӀокху тасбихь хьалха до те, тӀаьхьа до те? ДоӀа муха до те хӀара? Вирд муха доккху те, зуькар мукъам муха олу те, амин олу те, ца олу те, мича вирдехь, массанехула, простой хӀумаш ду-кх, боккха мохк бац, мел иза хьо нехан юрта вахча. Хьайгара дош галдаларна кхоьру хьо. Некъахо даимана кечвелла дӀавада, дӀаваха везаш ву, цӀа кхача везаш ву, кечам беш хуьлу, юург, мерг новкъахь, шен даимана некъ ца хадийта кечам хуьлу, цунна некъахь ша висарна кхоьру. Иштта хила аьлла-кх вайга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай дуьненехьа кӀезиг сатуьйсур ду. Ӏумарс дуьйцу, Дела реза хила цунна: «إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح». Суьйренга хьо ваьллехь, делахь кхана вехар ву со ма баха. Хьайн Дала елла хенан чохь хьо велахь вехар ву хьо, делахь лелош санна хаза. Хьо валарчу вуьш санна дӀавижа. Наб хьайна валар лара. «باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين». Пайхамар вайна хьехна доӀа ду-кх, хьо меттаволуш хьайн агӀо охьавелча. Везан Дела, хьан цӀарца охьабиллира ас хӀара агӀо. Ахь нагахь санна са сацадахь, хьо валарчу воьдуш ве бохург ду и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн дикачу лаьшна юккъахь, церан са оьцуш санна са саэцахь. Нагахь санна ахьа юхадоуьйтур долуш делахь, со самаволуш, къинхетам бехьа соьх кханен. И алий, дӀавижа хьайна. Кхана хӀара а дийр ду, важа а дийр ду бохуш, хьо вехар ву ма мотталахь. Хьо лийр волуш санна хаза, хьо валарчу воьдуш санна, хӀунда аьлча наб валар ду иза. Дала Къуръан чохь са дӀаэцар ду аьлла. Ах са дӀаоьцуш ду хьуна чуьра, велла ву хьо. Цундела иштта хаза доӀа дина, валарчу воьдуш санна дӀавижа аьлла. «وخذ من صحتك لمرضك». Хьан могушалла хьайна Дала елла хилча, цомгушалла кӀел вуьсур ву хьо, ву хьо цхьана дийнахь. Далур дац хьоьга дукха хӀума. Дукха хӀума кӀел дуьсур ду хьан, гӀеллур ву хьо, меженаш совцур ю хьан, дегӀ текхар ду хьан, ойла гӀеллур ю хьан, дог дуткъалур ду хьан, оцу дийнахь Ӏамал ян карахдер дац хьан, гӀотталур вац хьо меттара. Хьо могуш волччара хьайга далуш долу дика хӀума де, хьан могуш волуш ахь и ца дахь, хьо кӀел висинчу хенахь хьоьга и далур дац, ял йоцуш вуьсур ву хьо. Могуш волуш ахь дина долуш долу дика, хьо къанвелла меттахӀиссина кӀел висинчу хенахь Дала ахь и дика динчу санна дӀалорур ду хьан. И йисина хьоьга ца ялуш, хьо кӀел висар бахьана долуш, ахь жима волуш, могуш волчу хенахь дина долуш долу хӀума Дала дӀаязйийр ду хьуна. Хьо и гӀуллакх деш волуш санна лорур ву хьо. «وعد نفسك من أهل القبور». Хьо даиманна кешнашкахь волуш санна лара. Велла дӀавоьллина санна лара, эхарте сатуьйсур ду ахь, Ӏамална кадехар ву хьо, Ӏамална карахдолуш хир ву хьо. Дала Къуръан чохь боху: «ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل». Дуьнене сатуьйсуш, бусалба дин букъ берзийна, дине ца богӀуш болу нах Ӏадбитахь, шайн даа, шайн мала, шайн пайда эца, шайн сакъера Ӏадбитахь боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн дуьнене еха лаьтташ йолчу ойлано гӀопал беш, дуьнене вахаре туьйсуш долчу саций Ӏадбитахь уьш. «فسوف يعلمون», цхьа де ду царна диллина, тӀаккха хуур ду хьуна царна. Кхана лама вогӀуьйту дуьнене сатийсаро, кхана лама дохко вер ву со. Дукха вахаре, хьо даимана ваха лууш, даим цкъа а ца вала лууш, хьо сатуьйсуш велахь, цо тоба дӀатоьттуьйту. Кхана тоба даре вуьгу цо хьо. Кханенга ваьлча лама, ламенга ваьлча уллуш дӀатоьттуш дӀавуьгуш ву цо хьо. Иблис ду цу тӀехь гӀо деш. Далла муьтӀахь хилар гӀелво тӀаккха хьо. Къинош дукха лоьттадойту хьоьга, тобанна юкъадувле, пардо хуьле дӀахӀутту и дуьнене сатийсар. Цундела иблиса уггар кхиам хуьлуш долу хӀума хӀун ду аьлча, адам Ӏеса даккха, адам тобанах духа тоха, уггар цуьнан кхиам хуьлуш болу хӀума дуьненехьа хьо сатуьйсуш хилар ду. Вахар, вехар вац те, цкъа а лийла ца леш, со дӀагӀур вац те, со цхьаъ бохуша, хьан даиманна хӀокху дуьненан ойла еш хьо дӀавахар ву, оцунчул иблис кадоккхуш хӀума дац. ХӀунда цо хӀун боху иблисо хьоьга олуш санна хуьлу иза. Ахь хӀун до, сихвелла? Хьан дахар хӀинца деха ма ду, хьан 40 шо бен дуй хьан? 60 шо бен, цхьа хьанех 90 шарахь ма вехара, шу ден-да 100 шарахь ма вехара. Лулахо, со хӀунда ца вехаш ву? Хьо хӀунда ца вехаш ву? Хьо вехар ву-кх. Дала цхьатерра елла яц шуна хӀара дахар, хӀара жизнь. Хьо дукха сихвелла, тахана ахь тоба дича, юха жима ма ву хьо, юха дохко ваьлла, эс тобанах юха валахь, юха шолгӀа тоба дан аьтто хир бац хьан. Цулле цхьа 60 шаре, 80 шаре вала, тӀаккха тоба дийр ду ахь. Хьо тен сиха ву бохуш, иблис хьоьга мохь бетташ санна ду хьо жоьжахати чу вахийта гӀерташ. Къанвеллачхьана кхуьур ву хьо бохуш. Я цо хӀун боху? Кхуьур ву хьо. Тахана жима ву-кх хьо, маьждиг чу тен воьду. СагӀина хӀунда ло, ай, хьан доккхуш хьан даьхни ду, ахь санна даккха дезаш хилира-кх вижина ца Ӏаш мискачу стага. Бохуш и ойланаш даг туьйсуш хьуна. Суна, хьуна делла-кх ахь къахьегна дела. Цо ца хьегна, цо деша а ца дешна, я цуьнан болх ца нисбелла, я цуьнан да ца хилла хьаькам, я дӀаелла хӀума а ца хилла, и цхьа пис ю и. Ахьа Дала лерина-кх хьо, хьо вазвина, хьуна ахча ма делла, я дарж делла, сихо яц хьуна. Маьждиге лелаш хан тен йойуш ю, бохуш санна ду бах иблис. Маьждиге лела хьо жимал вал-вал. Ло сакъоьруш ресторан ю хьуна, клуб ю хьуна. Ночной клуб ю хьуна, хьайна цига гӀой, садахь жима, хьайн жимал эрна ма яхийта, кхуьур ву хьо кхуза шо кхаьччий, шовзткъа шо кхаьччий. Хьо дукха сихвелла, оццул хаза долу хӀара дуьне ма дита. Хьо хӀинца бен ваха волавелла а вац, хьан хӀинца бен 40 шо ца кхаьчча. Хьан хӀинца бен 20 шо ца кхаьчча бер, 20 шо хьалха. 40 шо кхаьчча, хьан хӀинца бен 40 шо ца кхаьчча бер, кхуза шо кхаьччунга а олуш, хьан хӀинца бен ца кхаьчча, 80 шарахь ваьхнарг ца го хьуна. 90 шарахь ваьхнарг ца го хьуна бохуша, иблиса хьоьга къамел деш санна ду. И болх дӀабер болуш бац. Хьо вала кӀел висчий, хьан даг чуьра и ойла дӀайоккхур йолуш яц иблисо. ХӀунда аьлча хьо живой ву. Живой стаг чохь са ду, чохь лела сий ду. Мел кӀел виснехь гӀора дацахь, дуьненан марзонаш езаш ю шуна. ТӀом беш ца хуьлий ша-шеца, дуьненан марзо дӀайолуш яц. Эхь, хӀай ма аьтту-кх хьайна, до чалба яхкина кара Ӏаса а эцна, тӀе обу ирс яӀ цуьнан. Цхьа а къа ца догӀу цуьнгара. Цхьа а хала дац, цунна хӀун ду ламаз дар, марха кхабар, эш зикре ван цӀа ве. ХӀан-хӀа, мел хала ду гӀайша. Мел хала ду гӀайша, хьуна чул хала ду цунна. Хьо-м эццахь ваьлла лелаш ву, и эццахь ваха йиш йоцуш, ваха а лууш, цкъа Ӏибадат чу волуш, юха иблисо хьийзош. Ахь тен тиллина хьалхе и чалба, хьо тен къанвелла, хьо тенга вахийта, оццул жима волу хьо къанвелла дӀавели-кх хьо, тишвелла дӀавели-кх хьо. И ахь ду-кх и бохуш. Зуда хила мега цуьнга хьоьхуш. Кхиниг хила мега цуьнан иблис санна уллехь и даг чу туьйсуш. Оццул чӀогӀа иблиса кхиам хуьлуьйту меттиг хӀун ю аьлчи, дуьнене сатийсар ду, амма Къуръан чу Дала хӀун боху? «يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة», жуьгтий хьокъехь аьлла ду, и жуьгтий бу, жуьгтий боцурш бу-кх, Давис 1000 шо лахьара суна. Хьуна 1000 шо делчи, цуьнан чаккхе валар хилчи, цхьана шарахь хьо ваьхчи, 1000 шарахь ваьхчи, цхьа а разница яц шуна. Валар цхьатерра хилча. Мел чӀогӀа вайна и тӀехӀоьттинчу хенахь дала ца лаахь, но я дика вай ойла йичи, бакъдолуш дерг хӀун ду, долуш дерг валар цхьаъ ду. И 1000 шарахь ваьхнарг а, цхьана шарахь ваьхнарг а, хӀара дуьне цхьатерра ша диъча санна лийр волуш ву. Цхьатерра! Оцунна 1000 шо цхьа де хетар ду. Нухь-пайхамар ала аьлла, Ӏалайхиссалам, неӀаре йолчу ваьлла араваьлча санна. И цхьана шарахь, 20 шарахь ваьхнарг оцу цхьана неӀаре йолчу ваьлла араваьлча санна, кхин доккха хетар дац. ДӀаяхана хан ойла йичи, 80 шо кхаьччунна цхьатерра ю шуна иза, 20 шо кхаьччунна цхьа гӀан санна дӀаяьлла иза, и хир йолуш яц. Хьоьга далун дерг хӀун ду аьлчи, тахана хьо живой волуш, хӀинца миноташкахь, хьан керахь йолуш йолу хӀара хан хьо чохь дийна велахь, кхетамехь велахь, Дела реза валар ву хьоьга, я Дела оьгӀазвахийтар ву хьоьга. Кхин агӀо яц. Кхане, Аллаху аӀлам, Дела ву хууш верг. Дала тавфикъ лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи.